Sean bienvenidos a tu canal para que aprendas español mexicano. Un día más estoy muy contento de estar aquí con cada uno de ustedes. El día de hoy tendremos conectores. Sí, para que mejores tu español. Comencemos, pero antes te invitamos que te puedas suscribir y le des clic a la campanita. Comencemos. Y repite con nosotros los siguientes conectores. Además, por otro lado, por lo tanto, asimismo, por consiguiente, por ende, de hecho, en conclusión, por supuesto, a pesar de, sin embargo, mientras tanto, aunque, finalmente, por ejemplo, en primer lugar, por último, de todos modos, en cambio, también, a su vez, en otras palabras, por esta razón, en resumen, además de eso, de igual manera, por ende, de la misma manera, por supuesto, al mismo tiempo, por consiguiente, en consecuencia, de hecho, en realidad, a propósito, en cambio, por otra parte, por añadidura. Así que, en su lugar, en virtud de, a su vez, de manera similar, ante todo, bajo ninguna circunstancia, en ciertas ocasiones, y, pero, también, porque, entonces, por eso. Ahora ya lo sabes, estás en tu canal para que aprendas español mexicano. Y repítelas una y otra vez para que las puedas memorizar y practicar. Todos estos conectores. Sí que sí, para que aprendas español mexicano. Sí que sí.